Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Куырыхон политикӕмӕ йӕ архайды ӕцӕг профессионал нӕ горӕты байгом Евгений Примаковы номарӕн фотонывты равдыст. Бабӕлвырд кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ географийы предметӕй ӕхсӕнадӕмон акцийы хайад райстой нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр. Хорз лӕвар президентӕй мӕскуыйаг циркы артисты архайд хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ республикӕйы ахуырдзаутыл. Йӕхи иснывтӕ, йӕ кусӕгон балцтӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон ӕрмӕджытӕ ахӕм фотонывты руаджы не мбӕстӕгтӕн фадат уыд зынгӕ уӕрӕсейаг дипломат Евгений Примаковы цардвӕндаг ӕмӕ куыстытимӕ ӕввахсдӕр базонгӕ уӕвынӕн. Уымӕн йӕ 90 азы юбилейы цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Хуссар Ирыстоны бацӕттӕ кодта фоторавдыст ӕмӕ нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад, стӕй иннӕ аивадуарзджытимӕ ардӕм фӕуазӕг нӕ исӕн къорд дӕр. Фоторавдысты байгомы хайад райстой нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли, Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Евгений Примаков уыд Уӕрӕсейы интерестыл дзурӕг тыхджын ӕмӕ куырыхон политик, куыста Уӕрӕсейы Федерацийы премьер-министрӕй, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрӕй ӕмӕ ӕддагон разысгарӕн службӕйы хистӕрӕй. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕн фадат уыд уымӕн йӕхи иснывтӕ фенын, стӕй йӕ кусӕгон балцтӕ ӕмӕ ӕндӕр бирӕ цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Евгений Максимович руководил Министерством иностранных дел чуть побольше 2 лет. Но что это за 2 года? Это те годы, когда Россия развернулась, не стала прислушиваться, не стала быть в поле влияния Запада. Она отошла от нее. Академик Примаков, благодаря своему дару, своему умению, смог поставить Россию, новую Россию на новый путь. Я скажу, что он создал те основы, по которым мы сейчас идем. Евгений Примаков дыууӕ хатт ӕрцыд Ирыстонмӕ дӕр Транскавказы автомагистралы арӕзтады рӕстӕджы. Йӕ алыварс уымӕн алы хатт дӕр уыдысты ӕцӕг профессионалтӕ. Йӕ куыст кодта цӕсгомджынӕй. Кӕддӕриддӕр уыд ӕвзонг кадрты фарсмӕ ӕмӕ сын амыдта куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Евгений Максимович, конечно, был выдающимся государственным деятелем. С его именем связаны очень-очень много интересных моментов в истории и Советского Союза, и Российской Федерации. Поэтому мы сегодня вот здесь собрались. Хицауады хӕдзары ацы фоторавдыст фӕуыдзӕн сом, уый фӕстӕ та зынгӕ дипломаты цымыдисон цард ӕмӕ вазыгджын куыстимӕ зонгӕ кӕндзысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студентты. Кокойты Анжела, Куыдзайты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. 2012 азы бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссын ацы фарстыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд нӕ хицауады радон рабадты. Сӕрмагонд хъусдард ма здӕхт ӕрцыд ӕрӕджы дыккӕгӕм музыкалон скъолайы цы уӕлвӕткон уавӕр уыд, уымӕ, стӕй хъӕууон хӕдзарады фарстытӕм дӕр. Рабадты уыд нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Финансты министр хицауады уӕнгты базонгӕ кодта 2002 азӕн министрадтӕ, комитеттӕ ӕмӕ районы администрацитӕн цас исгӕнӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын. Бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссыны фӕдыл алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд йӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Афтӕ арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард загъта, зӕгъгӕ, 2014 азы нӕ горӕты уынгтӕ сарӕзтам ӕмӕ та сӕ ныр ногӕй хъӕуы цалцӕг кӕнын, цӕмӕй бынтондӕр ма ныпырх уой. Афтӕ ма районты сӕргълӕуджытӕ загътой сӕ хъуыды, цӕмӕй инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы куыстытӕ ӕххӕст цӕуы, уыдоны районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕн дӕр уа хайад исыны бар. Афтӕ ма уӕлдай хъусдард аздӕхтой ӕрӕджы дыккӕгӕм музыкалон скъолайы цы уӕлвӕткон уавӕр уыд, уымӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ам дыккаг уӕладзыджы цар кӕй ӕркалдой. Ныртӕккӕ скъола у ӕхгӕд. Хицауады сӕрдар бахӕс кодта Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн, цӕмӕй ӕппӕтдӕр арӕзт ӕрцӕуа сабиты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕмӕ сын рӕстӕгмӕ ахуыр кӕнынӕн ссарой ӕндӕр бынат. Уӕлдай хъусдард аздӕхтой хъӕууон хӕдзарады фарстытӕм. Хъӕууон хӕдзарады министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын бюджетӕй ӕрвылаз дӕр хицӕн цӕуы фараст. 9 милуан сомы, ӕмӕ уый та у тынг цъус. Уӕлдай тынгдӕр хъуагдзинад ӕййафынц техникӕйӕ. Ӕнӕхъӕн республикӕйы ис ӕрмӕстдӕр аст комбайны. Республикӕйы зӕххытӕ банымайгӕйӕ уыдон фаг не сты суанг иу районӕн дӕр. Ленингоры районы сӕргълӕууӕг Мамытаты Витали куыд загъта, афтӕмӕй сӕм ис иу ахӕм хъуыды, цӕмӕй районы хъӕууон хӕдзарады проблемӕтӕ фӕкъаддӕр уой, уый тыххӕй сӕ фӕнд у, фӕндаджы арӕзтадӕн цы хцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн цӕуы, уыдон бахардз кӕной хъӕууон хӕдзарадыл. Асфальт нагаvilag ремонт бессмысленно. И так, и так собирать ямочный ремонт, засыпка, найдется сразу найдет, на бюджет просто. Давай этот направление. Один год 2020 год. Там где-то 5 миллионов рублей сразу на сельхозовца. Давай Бахарский 2020 год. Ленинградский район. По-моему, думаю, одама бомборса, она как на Давай, Ацы фарсты фӕдыл финансты министр загъта, зӕгъгӕ, ӕхца цӕуыл хъуамӕ бахардз кӕной, уый скъуыддзаг кӕнӕд сӕхӕдӕг, ӕрмӕст хъӕуы ӕмбӕлон документаци ӕрбавдисын. Хицауады сӕрдар куыд загъта, афтӕмӕй бюджет парламентмӕ бадӕттын хъӕуы фынддӕсӕм ноябрмӕ. Уымӕ гӕсгӕ дӕсӕм ноябрмӕ хъуамӕ уагъд ӕрцӕуа хицауады ӕнӕрадон рабадт, цӕмӕй бюджет сфидар кӕной. Джиоты Оксана, Багаты Азиз, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы хицауады цур арӕзт ӕрцыд ӕнӕмӕнг социалон страх кӕныны системӕ ныббиноныг кӕныны фӕдыл ӕхсӕнведомствӕйон кусӕгон къорд. 2015 азы нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы тыххӕй бадзырды бындурыл хъуамӕ дыууӕ азы мгъуыдмӕ арӕзт ӕрцыдаид ацы системӕ, фӕлӕ хъуыддаг ныкъуылымпы. Ныр ацы куыстмӕ ӕрӕвнӕлдӕуыд ӕмӕ кусӕгон къорды сконды сты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георгий, финансты министр Хӕбӕлаты Аза ӕмӕ пенсион фонды хистӕр Тасойты Аза. По поручению премьер-министра республики создана рабочая группа по формированию фонда социального страхования, вынесла несколько вопросов, которые ознаменуют работу над созданием системы социального страхования в республике. Предложения, которые были внесены, они, безусловно, требуют доработки, чем и будет заниматься в ближайшее время рабочая группа после формирования принимаемых всеми сторонами заинтересованными положений о создании. Дальше будет претворяться в жизнь сама идея. Хорз хъомылгӕнӕг, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ кадджын адӕймаг. Ахӕмӕй баззайдзӕнис Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Нарыкъаты Любовь, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. 97 азы йыл сӕххӕст уыдаид, афтӕмӕй уый ахицӕн йӕ цардӕй, фӕлӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта ирд фӕд. Ӕмӕ йын йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Уттаты Аленӕимӕ. Не хсӕнӕй ахицӕн Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисӕг, куысты ветеран Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Нарыкъаты Любовь. Уымӕн бирӕ сты йӕ лӕггӕдтӕ райгуырӕн бӕстӕйы раз. 16 азы йыл куы сӕххӕст, уӕд бархийӕ ацыд хӕцӕг ӕфсады рӕнхъытӕм ӕмӕ дзы баслужбӕ кодта ӕртӕ азы. Я и на посту стояла ночью, девушка на посту стоит ночью. Хӕдзары нӕ уӕнды кӕртмӕ рахизын. Талынджы мӕ уым винтовка дӕ къухы, ауындзыны бар дын нӕй, ӕрывӕрыны бар дын нӕй. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст куы фӕцис, уӕд райста ахуыргӕнӕджы дӕсниад ӕмӕ йӕ царды фылдӕр хай фӕндзай азы снывонд кодта рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады хъуыддагӕн. Уый уыд уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, хицӕн рӕстӕджыты та куыста фӕндзӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолаты директорӕй. Йӕ намысджын куысты тыххӕй хорзӕхджын уыд паддзахадон хорзӕхтӕй. Ацы аз Любовь Николайы чызгыл сӕххӕстыдаид 97 азы. Хӕларзӕрдӕ адӕймаг, хорз хъомылгӕнӕг, интеллигентон ӕмӕ йӕ адӕмы патриот. Ахӕмӕй баззайдзӕн ӕввахсӕй чи зыдта, уыдон зӕрдӕты. Фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Уалыты Роза банысан кодта, зӕгъгӕ, се скъолайы кусгӕйӕ Нарыкъаты Любовь ныууагъта ирд фӕд. Арӕх-иу ӕй фӕхуыдтой алыхуызон тематикон изӕртӕм ӕмӕ-иу сӕм кӕддӕриддӕр ӕрбацыд ӕнӕзивӕгӕй. Йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уый алцыдӕр хъуыды кодта лӕмбынӕг. Замечательный человек, профессионал своего дела. Можно сказать, великий патриот. нации нашей осетинской. Мудренная опытом она все время старалась их и ничего не забывала. Я приведу один пример. Значит, во время одного мероприятия ее пригласили и подарили ей на память большую картину. И мне вот все время моя сестра говорила, а ты знаешь, что эта картина все время висит. И во время, говорит, ремонта перенесли на другую стену. Она, говорит, сказала, не повесьте напротив, потому что это мне подарила Роза Сергеевна, пятая школа. Уалыты Роза ма банысан кодта, зӕгъгӕ, иу Нарыкъаты Любовь Фыдыбӕстӕйон хӕсты тыххӕй йӕ мысинӕгтӕ куы дзырдта, уӕд ӕм нӕ уыд ӕнӕцӕссыгкалгӕ хъусын. Ацы хорз хъомылгӕнӕг зӕрдӕхӕлар ӕмӕ кадджын адӕймаджы рухс ном цӕрдзӕн йӕ хиуӕтты, чи йӕ зыдта, уыдоны ӕмӕ бирӕнымӕц хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕты. Иутӕ аразгӕ кӕнынц, аннӕтӕ та халгӕ. Уый афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн Владимир Путин раздӕры Мӕскуыйы уынгыл кӕй ныпырхчындӕуыд сӕрмагонд уромӕн бынӕттӕй сӕ иу. Фидарӕй зӕгъӕн ис, нӕ горӕты хорз уавӕртӕ ӕмӕ рӕсугъддзинадыл чи нӕ ауды, уыдон кӕй ис рахонӕн фыдгӕнджытӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у науцхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Ӕрӕджы горӕты администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады управленийы кусджытӕ нӕ горӕты ӕхсӕнадон транспорты уромӕн бынӕтты ӕвӕрын райдыдтой сӕрмагонд павильонтӕ. Уыдон арӕзт цӕуынц нӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн, фӕлӕ иуӕй-иу ӕнамыс адӕймӕгтӕн бӕсты ницы цӕуы ӕмӕ сын фыдаудӕн кӕнынц. Зӕгъӕм, знон изӕр Цхинвалы Владимир Путины раздӕры Мӕскуыйы уынгыл ныппырх кодтой сӕрмагонд уромӕн бынӕттӕй сӕ иуы. Вчера в 9 часов я вышла на шум, был какой-то удар. И я, ну пока я открывала двери, я думала, что кто-то ударил по забору. А я пока открывала двери, я смотрю, и стекло вот, вот в таком состоянии. И смотрю, ребята убегают туда. Я, конечно, вышла еще за ними, но они уже убежали так в круговую, я уже не успела их увидеть. Но это были дети, которые, это не взрослые, это вот ребята, которые учатся в школе. Им лет, наверное, по 13-14, не больше. И как только они идут с парка, вот начинаются какие-то безобразия. То есть то они ударяют по забору, то они вот внизу кого-то беспокоят, то они вот вечно бывают какие-то проблемы. Может, камеры поставить, и иначе как это может дальше быть, я даже не представляю. Ацы павильонтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты иумӕйы размӕ ӕмӕ ацы куыст дарддӕр цӕуы. Фӕлӕ хъыгагӕн, иутӕ аразгӕ куы кӕной, иннӕтӕ та халгӕ, уӕд хъуыддаг размӕ нал цӕудзӕн. Афтӕмӕй та нӕ адӕм рагӕй бӕллыдысты, цӕмӕй нӕм арӕзт ӕрцӕуа ахӕм улӕфӕн бынӕттӕ. Ахӕм фыдгӕнджытӕ ныппырх кодтой Октябры уынгыл рухсы плафонтӕ дӕр. Горӕты коммуналон хӕдзарады кусджытӕ курӕг сты не мбӕстӕгтӕй, цӕмӕй нӕм арӕзт цы цӕуы, уыдон ма пырх кӕной ӕмӕ сын аргъ кӕной сӕ куыстӕн. Администрация города Цхинвал устанавливает новые современные остановки в городе. Сейчас работы ведутся на центральных улицах города, и остановки там уже установлены. В то же самое время мы сталкиваемся с проблемой поломки и порчи данных остановок. Обращаюсь ко всем жителям республики, чтобы бережнее относились к труду рабочих и не портили имущество. Тыбылты Эльвира, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Адӕмы, уӕлдайдӕр та рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн географийы предмет популярон кӕнын, уый нысанӕн ӕрвылаз дӕр географийы диктант фыссыны хайад райсы бирӕ адӕм. Афтӕ уыд ацы аз дӕр. Ӕппӕтдунеон акцийы йӕ зонындзинӕдтӕ бабӕлвырд кодта науцхӕссӕг Чиртхъуты Регинӕ дӕр. Нӕ республикӕйы диктант географийӕ ныффыстой 105 адӕймаджы. Сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынмӕ ӕрбацыдысты канд ахуырдзаутӕ нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кары адӕм дӕр. Мулдарты Светлана у аивӕдты лицейы географийы ахуыргӕнӕг. Фӕлӕ уый дӕр куыд загъта, афтӕмӕй фарстытӕ уыдысты вазыгджын. Организаторы подготовились тщательно, вопросы были розданы, экран работал. И одним словом, я думаю, что всем было интересно. Проведение этого диктанта, конечно, здесь не оценивается то, как мы ответили. Здесь оценивается участие. Здесь важно, что мы потихоньку приобщаемся к географии Российской Федерации и много знаем о Российском географическом обществе, и дети в этом заинтересованы. И это самое главное. Ацы ӕппӕтдунеон акци нӕ горӕты иууыл кӕстӕр хайадисӕгыл цӕуы 11 аз. Бестауты Арсены уырны, ӕппӕт фарстатӕн дӕр кӕй радта раст дзуаппытӕ. Уымӕн географи у йӕ уарзон предмет. Бирӕ вопростӕ уыди, фӕлӕ сын сотвечать кодтон. Мӕнӕй гыццылдӕр ничи уыди, афтӕ ӕнхъӕлынц ма рамбулдзӕн. Диктант нӕ горӕты фыстой ӕртӕ раны: Паддзахадон университеты, Анахарсисы номыл библиотекӕйы ӕмӕ гимнази Альбионы. Йӕ организатортӕ уыдысты зонад ӕмӕ культурӕйы уӕрӕсейаг центры кусджытӕ. Я хочу сказать, что географический диктант это не является каким-то экзаменом. Это делается чисто для участников, чтобы они проверили свои знания. И приходят на диктант все желающие. Вот, допустим, сегодня у нас на этой площадке у нас участники от 11 до 59 лет. Люди просто те, кому интересна Россия, те, кому интересна география, они приходят и участвуют в этой акции. Ӕппӕтдунеон акцийы хатдзӕгтӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты географион сайтыл дыууын фарастӕм ноябры. Акцийы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты хайадисӕджы ӕвдисӕндартӕй. Ацы масштабон ӕхсӕндунеон акцийы инициатор у Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Уый уагъд цӕуы 2015 азӕй ӕмӕ йӕ нысан у адӕмы хсӕн географи популяризаци кӕнын. Нӕ республикӕ ацы акцимӕ ӕрбаиу ивгъуыд аз, ӕмӕ уӕдимӕ абаргӕйӕ йӕ хайадисджыты нымӕц бирӕ фӕфылдӕр. Четкъоты Регина, Хъоцыты Алыксандр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Цымыдисон рӕстӕг алӕмӕттаг дунейы ахӕм хорз лӕвар президент Бибылты Анатолийӕ райстой Цхинвалы скъола-интернат ӕмӕ Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон президенты ӕххуысӕй ацыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ базонгӕ сты Мӕскуыйы цирчы артисты архайдимӕ. Сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕйӕ дӕр. Ацы равдыст йӕ фыццаг уысмӕй фӕстӕмӕ йӕхимӕ аздӕхта сывӕллӕтты хъусдард. Уыдон бахаудтой, ныры онг кӕм никуыма уыдысты, ахӕм диссаджы алӕмӕттаг дунейы. Уым та цӕрынц мификон цӕрӕгойтӕ, кӕцытӕ иутӕ тӕхынц уӕлдӕфы, иннӕтӕ та цӕуынц сур зӕххыл ӕмӕ иннӕтӕ та доны бын. Уыдон гӕппытӕ кӕнынц доны фонтантӕй судзгӕ артмӕ. Доны мӕскуыйаг цирк иу уысм дӕр не суагъта сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ дардта фантастикон ӕнкъарӕнты. Ахӕм лӕвар сывӕллӕттӕн бакодта президент Бибылты Анатолий. Бибылты Анатолий нӕ президент уый тынг стыр ӕххуыс кӕны иу алы хатт дӕр-иу мӕн акцитӕ куы фӕкӕнын, мӕн афтӕ Хуссар Ирыстоны-иу сывӕллӕттӕ цӕуынц иу Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ сын-иу дзӕбӕх выступленитӕ фенынц ӕмӕ-иу сӕ зӕрдӕ барухс вӕййы. Цхинвалы скъола-интернаты ӕмӕ Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ ацыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ бахаудтой диссаджы цымыдисон дунейы. Хъӕлдзӕг быцӕутӕ сывӕллӕтты ирхӕфстой дыууӕ сахат ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц. Ацы сывӕллӕттӕй бирӕтӕ фыццаг хатт уыдысты цирчы ӕмӕ сӕ цинӕн кӕрон нӕ уыдис. Уыдон цымыдисӕй кастысты быдзӕутӕм ӕмӕ сын кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Мӕнӕн тынг фӕсидис отсмадзал мӕ зӕрдӕмӕ фӕчахаттытӕн циркы, федтончы бирӕ алыхуызон артисттӕ, федтончы акробатты, морской левы, стыр питомы. Мӕнӕн отсмадзал мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Я впервые побывала в цирке, мне очень понравилось. Там была большая змея, морской лев, смешной клоун был. А еще? Ну, очень смешно. Что тебе больше всего понравилось? Акробат. Абон нын стыр бӕрӕгбон у махӕн нӕхицӕн дӕр, ныййарджытӕн дӕр, кусджытӕн дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Ацы бӕрӕгбон нын балӕвар кодта нӕ республикӕйы президент Анатолий Ильич ӕмӕ нӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, уымӕн ӕмӕ арӕх нӕ рахизӕм ацы ахӕм мадзалтӕм. Ӕмӕ тынг хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой, цы федтам уымӕй. Иуылдӕр уырдыгӕй рацӕугӕ, суанг бынатмӕ рцӕугӕ нын алцыдӕр уыдис хорз ӕмбӕлон, уӕдӕ сопровождение, уӕдӕ автобустӕ алцыдӕр уыди тынг хорз. Мӕн стыр бузныг. Сывӕллӕттӕ лӕугӕйӕ ӕмдзӕгъд кодтой быдзӕутӕн ӕмӕ сӕ сӕ къах нал хаста доны цыпъитонтӕ линчытӕ кодтой уыдонӕй. Афтӕмӕй уыдон нырма бирӕ рӕстӕг уыдысты ацы диссаджы ӕнкъарӕнты уацары. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Елена, Остаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Цӕрынц Цалынмӕ сӕ мысӕм, уый афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн абон Дзауы поселочы Ирыстоны хъайтар Санахъоты Геннадийы номыл цы турнир уагъд ӕрцыд, уый. Спортсментӕ равдыстой хурцӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Турниры уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Срухур кӕнут ӕмбойдо. Кӕнӕ фӕлӕ снизу. Раз, два, три, хӕлгӕттӕ. Бамбӕрста. Роздогӕ. Роздогӕ. Дзауы поселочы райдыдта райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕг спорты дӕснытӕм кандидат Санахъоты Геннадийы номарӕн турнир боксӕй. Ерыстӕ фыццаг бон спортуарзджытӕ федтой 35 тохы. Цымыдисон фембӕлдтытӕ равдыстой Цхинвал, Дменис, Дзау ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы горӕтгӕрон районы минӕвӕрттӕ. Спортсментӕ равдыстой уӕлахизмӕ тырнындзинад. Призтыл тох кӕнынц 76 спортсмены. Уыдонӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Кӕй фыццагдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, алшымазол чи бацӕттӕ кодта, мӕ мӕн ахӕм рӕсугъд ерыстӕ махӕн чи уынын кӕны, уыдонӕн. Жанна Виссарионовна равдыста стыр лӕгдзинад. Лӕгдзинад кӕсы, абаргӕ у, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты тыхджындӕр адӕймаг чи у, уыдонмӕ. Хъӕбул фесафын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕу, Хуыцау нӕ бахизӕд алкӕйдӕр. Фӕлӕ ӕвзӕрдзинады фӕстӕ фӕстӕмӕ кусай, фӕстӕмӕ архай, фӕстӕмӕ адӕмӕн лӕггад кӕнай, адӕмӕн кӕстӕртыл тыхсай, культурӕйыл тыхсай, уый ӕвӕццӕгӕн стыр зӕрдӕйы огыл адӕймаг у. Ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъын, мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ Геннадий уыцы бӕсты кӕд исты исмӕ бынӕ, уӕд бузныг махӕн алкӕмӕн дӕр зуры, кӕй зӕгъын фыццагдӕр йӕ мадӕн, ӕмӕ махӕн иуылдӕр уый тыххӕй мӕ нӕ бон у, ӕмӕ архайӕм, цӕмӕй йӕ ном сӕфт ма уа. Турнирмӕ ӕрбацыдысты Геннадийы хиуӕттӕ дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныг загъта Геннадийы мад Зассеты Жаннӕ. Спасибо за память. Самый большой памятник человеку – это память о нем. Я благодарю каждого из вас, кто сегодня пришел, кто подготовил своего ребенка сюда на эти соревнования. Я хочу поблагодарить всех организаторов за сегодняшний день. Благодарю руководство республики. Дорожите детьми, берегите их, молитесь за них, потому что молитва родителей со дня морского достанет. Я, видимо, плохо молилась. Я очень хочу, чтобы у ваших детей были хорошие и верные друзья, которые в драке не оставят его одного, которые не бросят его. Тохтӕм йӕ хъус дардта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Уый хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд ацы турнир. Хочу сказать спасибо большое, огромное за организацию этого турнира спорткомитету администрации Дзауского района и лично Александру Джиоеву. Кроме того, в этом участие принимала также Федерация бокса Республики Южная Осетия. Все мы знаем, что Геннадий Санакоев погиб на боевом посту, защищая свою родину. Сегодня мы отдаем ему дань почести, этому человеку, который отдал жизнь за защиту нашей республики. Завтра Геннадию Санакову исполняется 43 года. Турниры финалон тохтӕ уагъд ӕрцӕудзысты райсом 29 октябры. Уыцы бон Санахъоты Геннадийыл сыххӕст уыдаид 43 азы. Уый йӕхӕдӕг дӕр архайдта боксӕй. Уыд ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсе ӕмӕ Казахстаны чемпион. Йӕ бон уыд йӕ спортивон карьерӕ адарддӕр кӕнын, фӕлӕ 2004 азы куы райдыдтой хӕстон архайдтытӕ, уӕд слӕууыд райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты ӕмӕ хъӕбатырӕй фӕмард. Хуриты Батрадз, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын 9 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 9 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.